Bondzor a tui su Radio Arpitania. É bondzor a tote é a tui. A Main du Patoué, bondzor. Bondzor a tui. Vouì no chin avoué é Bagnà, que no vajin acoutà deran ona tsanson. Atcheuta, atcheuta, meuton de Bagne, da Marlène tanqu'a Tsarmotane, o payi di z-anchian Cévane, djezandin son co é vavena, can i vieu de ouère saran partà, ouarda i dzenele di incourà, va no-z-aroua que sé patoué sarè comprà comme d'anglé. Sopli don, ouin sopli, ti tse camèno, se te pinse que patoué é sovo, in no prezin dou yaze per an, can ti coblo avouì on anchian, arresta du tin ti passe lo, te trove to sin bramin vieu tse, t'a pa min o tin de menâ gorze, de dzeuillé u chorlé de forze. É gran tin, gran tin que te te dessenasse, dian que ba in po frai t'alasse, i zeure balé ti marqueri bien, avouì poué pe te prezeri d'arzin, mé po ouère portchè l'anda, din tcheu bié por in montenâ, te parteri nu comme on vé, solé comme on poudzin d'ivè. Arita, arita te carqueyaze, ti pa e moulé du velaze. Ba ona go la se marte d'on bié, i pre du bla e porta moné, te trovon comion de chloué, can de tota terre ti amouero, se t'a de piouille de zo i pia, te pinse ti zé con a. Va danchié, va danchié se fo a crepion, din se tublerie que t'a da gasson. Tsanto dzo o nin de patseté, tsanto bien comme on le té djanqué, to sin que ne sobre sé pardu, da boqui n'a canto vindu, a terre i vela di mayin, a dépanchlu por i d'arzin. Dian to sin, dian to sin, passe bra de pla, arbeyi dzo que fo se levâ, de rognadze merda se-z-in plâtre, que son pré a baillé vi a d'âtre, sé pa io qui vieu an vêtu, po fire bronjé de retsetu, i Bagnà se son da partia, é qui catchaire fo i courâ. Atcheuta, atcheuta, mître de Bagne, fo se barâ contre i mangagne, po que si moué de payi se brasse, ona terre mé pa ona mondasse, avouì on patoué presque orgolo, que s'in fo pa mo di professeur, di 120 an i mène a lon, deran i ron pa de capon, di 120 an i mène a lon, deran i ron pa de capon. Adon, n'en avouì sta tsanson, é j-ami que chon voué, que vo cognétré pa, i van se prézentâ apré, ma cui l'a-ti tsantà, voué-vo de réacchon a sta tsanson? Ouais, ben, ona bella tsanson, hein. Yo i é dija avouì, hein. Ouais. Ma poué ona bella voué, hein. Ouais, ouais. Oui, oui, ouais. L'é-ti cacon que vo cognétré dja? Ouais, ouais, ouais. Cacon de Ortier. De Ortier? Ortier, ouais. Ouais. Jean-Marie. Jean-Marie. Pelé. Ouais, ouais, ouais. L'é-ti onco in via, lui? Ouais, ouais, te di in. Ah, d'accord. Ouais, ouais. Bon, l'é pa tan optimiste, tsanson, non? Ben, l'è veré que patoué va pa to chelé pe le ouarda, hein. Sa, l'è pa veré, mé can mémo, che ne sin tcheu pessimiste. Sin fotu. Ne sin, ouais, ne sin mor, adon. Sé pa, to, Laurent, mé te vèi la tsouza. Bah, io vèi pa tan pessimiste, io, que juste. E poué tchuité. De oué, sin que de, allé bien po adon, poué va bien po oué. Ma i di que Bagnala an to vendou, a de gro panchlu. A de gro panchlu. Pa to fo, sé gro qui t'a son. Pa to fo. Non, non. Ouais, ouais. D'accord. Eh ben, bon, no chin voué a coja que no chin fran optimiste, avoué Patoué de Bagne, a coja que voué jou un monstro succès. Di chin que dèi avoué dére. Podé-vo dére chin que l'è pachà avoué o Patoué de Bagne deridamin. Voué jou de vela de patoué, dao. Ouais, ouais. E quente ire ante date, can l'è-te pachà, comin ch'è-te pachà? Alors, a fi tout sa, tu. Ouais, sa l'è mai de février, février, début février. N'in ju chlin veya. Matcholizan, sa fa on par d'an que ouor ne faza chlin veya, hein. Ouais, ouais. Pa le premier di odze. I en a ouer, ben, ouais. Ouais, i a quatre veya, poué on a deman apré de noi. Ouais. Ah oui, on a deman apré de noi, juste. Ouais, ouais. Le poste de la Providence. Oui, mé la Providence, ne faza le deman apré de noi. Ah, d'accord. Dèi, dremon pa, dèi. Ouais. Le poche-lieu de la Providence, t'as dit? EMS. Ah, EMS. Ah, d'accord. Ouais, ouais, ouais. Oui, les anciens. Oui, les anciens. Ah, d'accord, d'accord, ouais. Mais pour tout le monde, hein. Ouais, je sais pas. Pour tout. Ma l'è quand même exceptionnel de faire 100 vela de patoué. Ouais. Cognècho pa d'atre caro, d'atre comune que fan chin. Non. Io cognècho pa, en tout cas. Vegnon di loin, hein, vegnon de près de to Valà. Pa du Valà, mé. Ouais, ouais. De Foyeux, de, ouais. De Chon, Comtat, ah ouais. I a de partout que vegnon. Ouais, ouais. I a de chloute, sé ben, hein. Sa, on peut le chloute. Poué, i a 10 an, ouor que ne faza chlin veya todjon u mime ua. Djan, non, faute de. 28 velodze. Ne fazan li veya dan li velodze, to li velodze de la comune. Sarrieu, Lourtieu, i s'in fi, s'in baillé bravement de travaux pour sin que a tcheu cou, fala monta, démonta. Après, todjon minuit, 1 heure du matin, can n'in forna. Donc, l'è por cha que n'in arrêya de fire cha todjon u mime endroit. Au même lieu. Endroit, ouais. Ouais, ouais, d'accord. E mondo vignon. Adon, i di être, voué-vo una recette du succès, comin se fé-te que l'an envie de ini le parrain a coja d'una tradichon? Non, mé queu que i zin an bien o patoué, poué, ah oui, a pièce, là. To écrit assez bien en français. Donc, je pense que ça peut amener pas mal, encore bien de, ouais, devant, ouais, ouais. Ouais. La traduchon en français. Ouais. Les projets, les acteurs sont bons. Ouais. Ouais, il y a ça, c'est bien. Ouais. Comme un monsieur Dumoulin. Ouais, ouais, mais tu. Ouais. Barna, Barna, ouais, ouais. Laurent, ah, c'est bien, ton beau acteur. Sé ita un azo a mou, un tchevo, adon, pe orchier, crijo que ire. Ouan pacha, ouan de an. E per lui, i l'aïe ouéco i man. Au comensemen de la pièce, hein? Ire, ah, ouais. Après i dromi, chou, ah oui, chou. Drin, drin, drin. Ouais, ouais. Hein, il est un peu, tic aboyé. Ouais, ouais, ouais. Ah ouais. L'a pa di un mo, e tui rijion, e cafoaon, en odre. Ah oui, ah oui, le bio, mais vert, encore plus bio. Ouais. Bon, e ben, voué no faran qualque tsouja, voué, chin que n'en comme enregistrement audio, ben choué, ma e mondo pouon atseta o CD, che son intéressà. Ah, ben choué, ben choué. No fazan tcholizan de DVD. Ouais. Que son a vente, Poué de... Non, pa seulemint o son, ah, oui, ben, oui, oui, DVD, DVD, pa un CD. Ah oui, ma djo po a radio, tu vi, l'é rinque o son, ma apré, che l'an en DVD, pouon aï o DVD. Ouais, ouais. É coûte todi 30, 30 francs. 30 francs, d'accord. É poué adon, i pouon écrire a Radio Arpitania, poué no balèn o i coordonnées. I coordonnées po atsetâ o CD. Bon, é ben, peut-être que l'é i momàn d'avouir un bocon de mojica. O comensemèn de la pièce, voué, jou bien de flûte, comme on dit, hein. Adon, n'en avouì sta tsanson, é mondo l'an tsantà avouì vo, adon, chon, i amon sta tsanson. É i amon chin que vo fére. Vouite de flûteux, dou d'entre vo vouite de flûteux, adon, hein? Ouais, ouais, c'est ça. Poudé-vo vo prézentà é poué dére comèn vo enréà, enmodà de fére de patoué, quin rou l'a-t-i deran a votra via, di patoué en général? Ma peut-être vo prézentà en général, ouais. Donc, yo i a non Laurent Burch, qui est un Brezon. O patoué, todjon avouì, je dirais, en montagne. I bistrot aprì. Aprì, i é pardu tseque, aprì 20 an. Poué torno normalamèn aprì. Poué ora, ben, passe pa un dzo sin prézé o patoué. Seul, i avouì qualqu'un, mais i dzo fo de qualque tsouse. É t'a di, t'a perdu 20 an? Ouais, l'espace de 20 an, i é pa mé rin fi de patoué. D'accord, ouais. Fé apprentissage, tu vas travailler pe de feur, pe Martigny, chon. Lé te fi connaissance avoué dé Walena. Plezon patoué, te comprends rien du tout. Y a, fo, sa ma, fo commencher a comprendre tsec. Aprì, va to seul aprì. Ouais, ouais. Mais bien, mais pour ça qu'on peut 20 ans, tu sais, à peu près. Aprì, on torne. Du bon bieu, on sort. Aprì, ben voilà, on fi de patoué, on fi de pièces, on zouille de tsec, on fi de musique a bouche, on écrit, on pa. Ire-ti porté rèouillà cacon que t'a bien anmà, ou simplement t'a cognu dé anciens que t'a bien anmà, ou l'é-ti un rapport avoué a région, ou caro plutôt? Ouais, je pense que i anciens an bien édjà a fire sen, de sen que t'a lé pi bisto, t'avoué rien que plezio patoué. Non, non, on répondait en français, mais on avoué quand même, on comprenait quand même ce que disait. C'est que, disons, poué aprì pi cave, to sen, poué moué se don bien so pa d'atre, so pi metta de sen que o patoué, comme i de pieur, a sorse, la via, de notre via. C'est pour ça qu'on aime bien. Oui. Quand tu dis sen, bon, bien dé patéjan, i dion son é resse, é rachine. Rachine, voilà, voilà. É no dijen resse pe Chavièje, pe Chermignon, avoué. É, ma d'atre pe università, l'an di, ben, no, no sen pa de plante, no n'en pa de resse. C'est pas de risse. Ouais, c'est pas de risse. Mais o patoué, è véré que è différent partout. Déjà, anche insi no, n'a déjà pou pri tra. I fon de la vallée, insi no, en Brezon, var Sijeur, u var bien. Ouais, ouais. Sont différents. Mais on se comprend quand même. Ouais, ouais. É poué, j'atre invitéi, no pouin avoué quéque tsouja. Donc, je suis Bernard Moulin. En anglais, on peut dire Bernard Dumoulin. En anglais, c'est. Ah, d'accord. En patoué, Bernard Moulin. Voilà. I vin de Vortié. É poué, Vortié, l'é, Vortié, un village, en français, l'é Lourtier. Lourtierin. Ah, d'accord. Voilà, oui, ouais. Vortié en patoué, d'accord. Cognu. En patoué, on dit Vortierin. Ouais. Voilà, ben, i a aprì o patoué en montagne. I a lo guarda i vatse, hein. Vatserou. Vatserou, ouais. É poué, papa é mame plezien patoué, mais seulement i dou. Mais no n'en pa o drèi de parlà patoué. É poué, voilà, ben, i a aprì, i a un pa dinse en montagne, é poué, i a bien un patoué de sen que i po tot u blo, voilà. Se blan pa. D'accord. É poué, i diri, l'é i président di Fairou. Sen que te di, ouais. Alors, i po non Raphaël Molin, i sé pa bagnard, i vin de Vence, a commune de Waïdze, d'écoute i bagnard. Mi n'en dja fusionné avoué la Rifezona, donc, ouais, no sé à peu près bagnard. É Waïdze, l'é en français Volège. Volège, ouais. Adon, i a aprì o patoué en ouardan li tcheur. Aprì la chloute, ben. Li tcheur, son é tchivre, hein, Chavièje, hein. Oui, oui, d'accord. Aprì la chloute, ben, en ouardan li tcheur. Ah oui, Mirgrin. Vouéro, l'ayé to de tchivre a ouardà? Oh, na dizène. Dizène. Ouais, ouais. D'accord. Mi pa to lon, hein. Poué aprì, ben, li predié patoué tanque 18 ans. Ah oui, li anciens u café. An zoya i carte, d'ailleurs. É poué aprì, sé partà a Verbier po travaillé. Ben, donc, i fornà de predié patoué. Pour ceux qui n'ont pas Verbier, patoué est plutôt anglais que patoué. É poué, i si resté un par d'an ou 20 ans, san torné predié patoué. Poué, on zoye, on chlouteu, que m'a dit, te zoye de chloute? Li di, ouais, i zoye on doye a moué de chloute. Ben, non, te fo veni avoué no. Adon, l'é dinse que i torna enrèyé patoué avoué li Fairou de Bagne. D'accord. Voilà. Ouais, ouais. un douen moué de fliout, c'est-à-dire. Douen, un petchoù. Oui, oui, comme un tché, oui, un tché nende. O douen, ou dian. Oui. Dian. Dian, oui, oui, dian, hein. Oui, oui. O douen. Douen. Idou. Ma l'è un mo que no cognechèn pa, e nendi cognechon, djon, doen, doenta, po dire piti. E poué, moué, no dijèn pa, no dijèn bramen, ma, bon. Bon. On dit un moué. On dit un moué. On dit un moué, un piti afére, no dijèn. Un piti afére. Ah. Ouais, mais ouais, Rafi, l'è bon directeur di Louteu, lui. Ah, d'accord, oui, oui, oui. Un directeur, mais sa pa son que li nota, donc, ouais. E poué, vo jamé jou idé de tsantà en memo ten que de zoué da flot? E poué ja de tsantà, poué de zoué en memo ten. Non, d'accord. Ma que certains dzen pouéchon tsantà, avoué vo. Ouais. Serie intéressant. D'ailleurs, no faze avoué li tsanteu, ouais. Mi dan o groupe, no, no san chlin, n'an pon quoi ria de tsantà. Mi on dzo, peut-être que, hein. Adon, avèla l'ajou de tsantre, da un, o comensemen, vo i tsantà, l'an-ti un non spécial, e fou tsantre que chon deran e fayerou, e tsanteu. D'accord. Tcheu di fayerou. D'accord. E poué adon, no vajèn peut-être acoutà una tsanson di fayerou. Adon, n'en acoutà sta tsanson, avoué de j'ancian e de zoeno. E ben, chin que vouì vo demandà, a coja que n'en tui de pi gri, ren que daon. Adon, l'a-ti acheben de zoeno, ou, oui, comen vede-vo a situachon di ora e poué situachon de deman? Avoué o patoué en tché vo. Ben, po patoué, po deman, va itre triste. Mais po a société, na, po chin qu'i a pa mo de zone. De zone, de min zone, mais de so de 20 ans e na, 20, 30 e na, c'est ben, c'est pas, ça fait que po a société, i a pa de risque po 50 ans. Par contre, po pèrdre o patoué, hein, un peu moins ja a fire tenè. Ne printemps, ne fazin d'écoule, ne fazin des écoules primaires. É apré de fére de tas de tsouze po patoué, mé voilà. De pièces de théâtre, s'investisson bien, i dzoun. Pou-tou explica oué coua vouéro vo fére de j'aouisson de patoué? L'éti oun cou pe chenan, ou l'éti facultatif, comme l'éti? I cou son tui de lon é tui de ma. Mé du mé de décembre tan qu'u mé de ma. N'a entre 10 é 15 cou. Ne vezin fére deple, di si an que vin, ne vezin fére 18 a 20 cou, de 2 heures. Ça fé pa mô, é poué y a dja, n'a a peu près 20 inscrits, de dzoun, de min dzoun, y n'a de 70 ans, y n'a de 17 ans, y n'a de tot. De dzoun que fo, ouais. Ma adon, chin l'é pa ren que po j'enfan di j'écou, l'é università populaire, ou? Ma, ouais, a peu près, a peu près dinse, mé non, c'est no, i fayerou que n'a décidé de fére quelque chose. De pra de fére quelque chose. Ouais, pour les écoles primaires, nos an demandó si an passó d'alò, ne salo dou cou, dou, tré cou, salo. Si an que vin, i m'an dja demandó po tornà, peut-être fére d'autres villages, peut-être Wortje, peut-être Varbié ben. Vouéro. N'in tui de pa égri, comme oué de pieur, n'in min de tin po baillé por ça. Vouéro voué-te vo d'enseignant, de région de patoué? Ah. L'a to é d'autre? Eh ben, ouais. Oui, d'accord. Po, oui, d'accord, on bretz, on bretz. Oui, oui. Mé ne vezin troa, de cin que ne pouin pa continué. Ma l'a de jon que pourran balé de cou, ma que l'an pa l'impression que son capables. Voilà, voilà. Hein? Ouais. Mé pa facile, fo un programme, oui, fo fére cin, oui, anciens. N'a chance, on co, n'a val, on co de, pa mô, on co de sérieux. De sérieux, pardon, d'anciens. Que san bien, près o min o patoué qu'o français. Donc, fo profiter de lui, mé. N'in val, vou dire que? Beaucoup. Ah, la chance. Val. Val. Ah, d'accord. Val. Ben, non, un mot, vaoua, po dire l'humeur. A bona vaoua. Ah, bonne humeur. Bona vaoua. Bonne humeur. Bonne humeur. Mé ne semblerie que ne guarda un mot po dire un'altra chose. Bona val, bonne chance. Ouais, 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 ouais. Eh ben, d'accord. É poué, deran a familla, té, Bernard, ouais, que son z'éto, l'a-te de jon que comprenjon? N'a pa, y é jamé prédzia, oui, en patoué. Adon, oui, ah oui, a fin, ne prédzin de tin en tin. D'ailleurs, dans Saint-Dieu, poué, on va arrêter pour ça que n'a pa mai mot. Oui, bon. Son-te inou a mècha en patoué, i famille? Ouais, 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 son venus, ouais. Mé on peut pa poujé intrà deran l'église. Deran la cathédrale, ça qu'i a trop de monde. Ouais, ouais. É crito que chin i pou tsandjé j'idée du patoué quand l'a de tsouja dinche. Ouais, ouais, je pense que pour eux, on aime bien quand i prèdze patoué. Oui. Ouais, on aime bien. Ah, d'accord. Ouais. Ouais. Donc, ma i rijon ren que... Ouais, mé fo dire ça en français après. Mé oui, oui. On aime bien tot cin qu'on dit en patoué, là. É poué to, to de té, que son z'éto? Ouais, ouais. Ben, a mé a fin, ouais, prèdze on doya moué de français, de patoué, li croètse na, prèdzon pa patoué. É poué li petchou croètse, mé de ça. Li mainou, li petchou mainou, li petchou mainou, ba, na, prèdzon pa patoué. A fin prèdze, ouais, mé comprin, mé a da pena a répondre. Ouais, ouais. Pour ça qu'a jamé prèdjé patoué. É tot in méma tsouja, te fo aï chin deran ourelle una brica dean que de parlà, atramin tu châ pa comme chin que di balé, hein. Ouais. É n'in no de j'idée po balé chin deran ourelle i mainou, i teatro, n'in de, ma fére un CD de mujique rock en patoué de Bagne, ou... N'en dja quelque chose, n'en sur de Moncheu Cheguet. Ah! De Bernard Borne. Bien, bien fit. Ouais. Oui. L'è juste. Oui. N'en dja distribué ça dan lé écoule. D'accord. Du dzo de voué. Ah, non. Ah, bon. Ouais. No veran, no je fo tsachié. Tsercà ou bretchié, comme vo dere. Bretchié. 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 Adon, n'en oublà de parlà du patoué de Bagne que l'é ità bien étudià pe linguiste, é que pouin no dere de chen. Tu, Bernard, t'as avouì parlà de monsieur Jérôme. Ouais. Ouais, ouais, ça, il est pas connu, mais na personne qui est venue à Wortié pour étudier o patoué de Bagne. Se blo tré ma a Wortié, a fi on live pour nous expliquer tout ça. É poué a fi on lexique, mais pas assez grand que cen que ne prépare le dictionnaire. D'accord, d'accord. Adon, chen l'é on noué projet que l'a comenchà a enréà, l'a dja qualque ten. En 2005. 2005, oui. Oui, no dijen cin en tché no. Voilà. D'accord. É poué, pou-tu explica quel était sti projet en général? Adon, ça, l'é co le docteur Dillars qu'a mettu, qu'a enréà ça, hein. Jean-Pierre Dillars. Jean-Pierre Dillars, ouais. É poué, l'é on docteur en linguistique ou comment? Non, non, oui, l'é on ardent défenseur du patoué, mais médecin, mais quand même bien patoué. Adon, l'é ui qu'a mettu en branle tot ça. Mais bon. É poué, l'a jou dja bien des articles derin é journaux é gazette avoué Raphaël Maître, que l'a i achebin tralà avoué vo, crijo, po chen, hein? Ouais. Adon, le glossaire du patoué a Neuchâtel, que fi tot ses travaux. D'accord. É poué, Raphaël Maître, i trale por lo. Ouais. D'accord. E poué vo ayé la tot enregistrà. Ouais. Pou to explica, to ire, t'a enregistrà i mo. Ainsi, sin, adon, di mei de setembre, tan qu'u mei de juin, un an apri, e poué n'en enregistró à peu près 15 000 mo. Ouais. Poué n'en encò, on dien pa firme, d'abò fin. Ma chon-te ren que mo ou achebin de fraze e d'exemplo? Y a achebin de fraze, poué de diente expression. Voilà. Oui. Adon, esperen que va chali un de fudzo, un de fujan. Ouais. Ma chouré una bona tsouja, l'an fé a mema tsouja avoué o patoué de Nende, poué l'an memo rouchi a fére una application po téléphone de fat, hein. Tu pou avouir e tot, e tsachi e mo, l'è intéressant. Ouais. Ouais, donc, pas seulement un lexique, hein. Véritablement un dictionnaire. Du français en patoué. Pas l'explication du mot, comment on le dessin. Après, on peut acheter. Ah, ouais, ouais. En DVD, ah oui, après, on peut acheter. D'accord. Ouais. Eh ben, chin devri intéresser. Ouais. Oui. E dzone. E dzone. Ouais, d'accord. Eh ben, merci. Ora, no vajin enré de parlà da vela, no chin voué achebin po dere comin che organizia, engansia sta vela. Eh ben, Laurent no a preparà una explication de comin ch'engansia una vela dinche. Merci, Laurent. Alors, a veya di Fayerou se passe tui z'an, du tin de camin trin. Tlenque représentachon son mettu u programme. Quand même, u programme. Y a de tsan, de conte, de chloute, un u daoue pièche. Apri to sin, n'a a tradichonel enqueria, i dzin peudon medzi de calon, de pri, u achebin de pan de sei, de fromadze, acompagnà d'un vere de blan u de rodze. To sin en éprin de plaisir en patoué. I veya se passe en dinse é to monde é contin de tornà troà i leu rachene. D'accord. Ouais, merci. Adon, no vajin acoutà un extrait da seconda pièce é poué apré n'expliquerin chin que l'é pachà. Bondzor, madame. Bondzor, monsieur. Venin pié dedeun. Ye si José. José Dinchlo. Oui, rendez-vous. Ite vouéchuire? Oh, y a rin de non. Oh, Dinchlo, Dinchlo. Nana, y è bio bratieu, y a fran rin. Ben, ben. Diable. Alors, je sais peut-être pas trop vite, mais je sais suivre. Ete o premié di cou que vo venin par sa? Ouais. Adon, vo fou implir sa folle. Mais, mais, y a téléphone, non? Y a dza te ben, y a un an, é te t'arrêtes. Ben, o premié di cou, me fou implir on papar. Oui, jamais eu de mangoire encore. Non, non, pas un étruffe. Rin de rin. Ouais. Ah bon, pas de rhumatisme, hein. É on yod. On yod. Je me sais ma pouille borse, ah oui, on sent. En faisant un aramo. Ouais. Je sais pas, on dit, mais de cela. Adon, oui, poué, y a affaire à un charlatan? Ma, ma, ma fo fére i tsouse bien. É poué i assuranse, comprendez-vous? Bon, bon, eh ben. Eh ben, allez, pieu. Tch'te que voué da sa? Eh ben, poué comenchié, baille-me âge que oui. Caillon de caillon. Je crois que je sais du mai de février 1948. Ouais, é wa pe anar. I-t-é oua mayon? Oh, ben chur. É fô vèi a fenna que y è. Ye te garante que Sophie Richouille é remèda i tseichlin. Oh, adon chin y è pa fôta de cha. Mé i-t-é oua catolique? Ouè, ouè. On di mé le. Ye vèze chouin an messe, bo Pélagie. É mé maman u tsapelé de cou. Oh, ta oui, é ben, pouè no, mouè. Quin numéro de téléphone é oua? Hein? Un numéro de téléphone. Un numéro de téléphone, adon chin. 121 344. Comment? È pa possible, cha! Un numéro avouì atan de tsifre. Oh. Ouè, ye me fouette dedeun. Ch'è un numéro da Jeep. Mé un numéro de téléphone, adon, ye m'incheugne pa mé. Ara, chon todi an trin d'o tsanzé. Enfin, cha, ouè, ch'è que cha. Ouè, fô téléphonâ. Adon, n'en avouì o comensemen da pièce. Fô expliquâ comment s'è passô. Ouè, que l'a été o comensemen, que l'é-t-i possible de vère? Ah, voilà. Donc, ouè, ch'è mé de Flin, hein. É pouè a salle d'attente, je sais pas. Hein. É pouè, premier que vin, c'est que, ouè, en l'ordre bide, tu vois. Hein. É pouè, una groucha boua. Amou u fa. Amou u fa. Ah, non, non, pa amou u fa. Non, non, y a amou u raté. U raté, ouè. Mé, ah, Chiquet. Chiquet. Mé tabac. D'accord. Chiquet premier que vin. Premier de passé. Ouè. Comment? Ben, u mé de Flin, ch'è rin de ou. Ouè. Ma l'a di que l'ayé balâ, que l'ayé téléphonâ, ma l'é pa verèi. Pa verèi, pa de téléphone. Ah, d'accord. Pa de téléphone, cha pa numéro. Cha pa numéro, ben, le numéro da Jeep. Ouè. Cha, ch'è un numéro de téléphone. Aprì, po corsa auto de téléphone a maye fenna, cha. O numéro que... Cha numéro. Parlèn de sta pièce, en général, prédzèn de sta pièce, que l'a été deran sta pièce, que l'é-t-i, oui, i conta général? Yo la, se predieu acteur, pouè chin qu'a metu, chin qu'a arandjé a pièce, y a Laurent, pouè Barna. Sta pièce vin di avoué, é pouè que l'é-t-i l'histoire que l'a deran sta pièce? Ah, l'histoire da pièce, l'é simple. Y a trè copains que vegnon u mé de Flin. Un amou po fa de chin que estume de chin que chique. Un amou u fa de chin que l'a petra. Pouè autre. Marguerite. Pouè Marguerite. Marguerite, i é tra grousse, mé... Ah, Marguerite de Cala de Par, por chin que, bon, mé tra grousse. Mé tra. I second que tu dis, tu peux répéter? Second, le premier. Amou u fa. Fa é fedzo. Le foie. Ah, d'accord. Ouais, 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 d'accord. Amou u fa de chin que l'a petra, oui. Pouè voilà, pouè a trèjème, madame. Ouais. Mé tra. Ouais, tra grousse. Ouais, de Cala. Ouais. Rosine, mé tra. É pouè l'é na pièce que vin de Foulé, de chin que de avoué, hein. Ouais. É pouè l'é madame Magar que l'a... Non, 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 non. Pa rin que l'é, hein. N'en dzoyà chin en 2002, hein. É pouè aprì Laurent, Camille Mezzo é Laurent Burcher, donc, vo voyeré tornâ écrire. Voilà. Ouais, aprì a trame de Camille Mezzo, i torno fire na pièce. D'accord. A pou pri di même qu'a première, a pou pri, pa. É na pièce que vin de Foulé, é étò écrite pa Martial Ansay de Fouillé. Adon, l'é na groucha farche, caque azo, hein, adon, que fé ride, l'é pa rin que patoué, l'é achebin comme un dzouon é mondo. Ouais. Yo ire médecin. D'accord. Après, me fallait soigner ce mal. Adon, É chin i mode sin remiède. I é pa foute de remiède. Ouais, ouais. Adon, po so que étè a grosse, ben, falè fére un régime. É poué, apré, so que moué fan, ben, sé, falè arrêtâ de bâire, hein. É po comenché, falè un demi-litre de vin avoué un demi-litre d'iwe. Po comenché. Lé son é conchèle que tu bale. Voilà. No pouin avouire chin, peut-être, hein. Voilà. Ouais. No vajin acoutâ, adon. Bonjour, Fabien. Mais salut, Médecin. T'as encore un ordre dans le... Oui, y a pas de problème, y a pas de problème, y a pas de problème. Mais vous ne payez pas, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, y a pas de problème, affreux. Ouais. É vèi que toujou l'an pa fran de. Que fi? I te tiendront pa de yod. Po te wari. Te fé arrêtâ de bâire. Arrêtâ de bâire, arrêtâ de bâire. É sé un ti pieu tatu comme un abeu. Eh ben, arrêtâ de bâire, ben, ça, pi ja de café, hein. É poué pa mal. Se te veu fran te wari. Ouais. Eh ben, te fo prenne coroza daou man. É poué comenché, te fo bâire a metià de vin avoué a metià d'iwe. A metià, a metià. Mais c'est pas possible, ça, 5 litre de vin, 5 litre d'iwe, pa tout. É poué pa. C'est pas possible. Tu vois, parce qu'il faisait, et puis, oh, é poué pa. É te pense que faisait. Mais non, te fo, ça fait 2 litres é demi d'iwe. Ah oui, 2 litres é demi de vin, pa tout. Pa mal que 2 litres é demi de vin, pa tout. Hein? Oh, mais que t'as bon tétin, si je faisais, oh. É ja mo pense, hein, que de pa ça. En bachin, 3 moi da metià, 14 moi, te bèi pa mé un verre de vin. Ouais, mais non, ça, je peux plaquer complètement. Ben, sûr, complètement. Adon, d'ici 3, 4 moi, te faré un doyen voyage. Chu un tsareu, i dou pià indien, accompagnà de tui amèi, da parento. Adon, i va probablamin mouri che tsanze pa, hein. La trobiu i continue. No pouin parlà ora du patoué, poué de petite différence entre Chavièje é poué Bagne. Adon, no n'en un par de azo, comme vo, hein, un par d'an, quelques années, chin l'é une expression que n'en. É poué che i tona, comme una voarba, n'en achebin, comme vo, hein, una voarba. É voué achebin, se souvenir, no dijen m'enchouegno. Ma vo vo dire m'enchogno. Chogno. Chogno, voué, l'é un po différent, ma l'expression l'é quasi méma. Ma ben chouin, chon é voyelles que chon différentes. O poué de Venin. Venin. Vo poué de Venin. D'accord. Ouais. Eh ben, no, vo pou de ini. Hein? Ah. É l'a pa o mémo son. Ben chouin. Vo dere meleu, meleu, pour dire meilleur. Ah, meleu, meleu. Dé djen melou. Adon, i fo ch'acotomà, é j'orelle l'an de pèna chioure de azo. É poué voué, croï a bitcha. Croï a bitcha. Croï a bitcha. Croï a bitcha. É no dizèn croï a béitcha. Béitcha. Donc, l'è un'atra prononciation di petite voyelle. Non, mais à Evolène, on dit dzelène pour les poules. Nous, c'est dzenelle. Le cheraille. Ouais. Une sarale, une serrure. Ouais. Mais Evolène, par exemple, c'est cheraille. Ouais, d'accord. Inte quoi cheraille? Inte qui charalle. Bon. É poué l'a chebin, vo dere, pour un mois, vo dere on ma. On ma. On ma. É no dizèn on mi. Adon, oui, i mi de mai, le mois de mai. Normal. Mai. Le mois de mai, l'è mai. É mi de mai, c'est le mois de mars. Adon, avoué voyelle de aze l'è pa ijia. Ouais. É que vou te dire, tsavouille tsequia. Ah oui, fais un peu attention. Ah, tsavouille, chevelé, hein. Ouais. Tsavouille, d'accord. L'è un mot que no comprenjèn pa. É poué, en va, l'è en vide, dei en va. En va. En va, oui, oui, oui. No dizèn en vide. Ma d'atre tsouje comme lo mendre que l'a, le pire qu'il a. Lo mendre. Lo mendre que y a, hein. Lo mendre qu'il y a. É chen, en Chavièje, a de mei i dion le pire que l'a, ma i viu mo ire. Pire, c'est français, hein. Oui, viu ire moindre ou mendre. Bon. É ben, chen son é petite remarque su é différence. Ma chen l'è dja ita décrit pe Panati, i linguiste, Gisèle Panati, a coja que l'a di, é ben, u bavaoui, dizèn, di conti ba, é ben, l'an d'atre voyelle chouin, hein. No dizèn i bla, pour le blé, é vo dere blo. Blo. Adon, chen l'è un'atra différence. É poué, é terminaison di participe pachà, en tché no l'è toujèn a, é en tché vo o, é tsouje denche. É ben, l'è tot po petit commentaire linguistique. É no pouèn continuà avoué un pachadzo, avoué una marenna. Vo dere achebin una marenna, po, é chen crijo que no chen ren que una marena, hein? Ouais, ouais. Ma atra pa, cognècho pa que dion denche. Atra pa son é femao, é po dire une femme, hein? Sta marenna, l'è troa groucha é i difere un régime, atramin, pou pa mei choflà. Acoute! Oh, ah, ouais? Oh, so moncheu a lachà passà dian. Oh, son po lai. Ouais, ouais, ma po ito tan ija que sen. De sen que son dou motle, tché carvartia. Adon, madame Louise, que qu'i a que va po? Oh, mon Dieu, mon Dieu. Bien poué po mé. Oh. Di qualque tin. Oh. I poué po mé choflà. Oh, oh. Ah, si poué alé. Oh. En tout cas, me semble qu'en dou tré ma, oui, bramin di chien. Alon, i no sué pa, itche. Oh! Boyeu, boyeu! Oh! 95 kilos! Mais, c'est pas possible! Y a pa tré ma, vo faji encore 68 kilos. Ma que que se passe? Ye comprinjo pa mé ren. Y é pa mé de corode. É poué, ye poué pa mé levà i bri. Bon, eh ben, alon, on se taille. Me fo l'examiner, hein. Ouais, ouais. Voilà. Voilà, hop. Voilà, ça sent bien fort, hein. Hein ? Ouais. On a ouï que c'est blanc, petit dedans. Alors, nous, il y a bien gros. Tout simplement qu'il y a trop de grisse. Fô me baillé quâque tsouje, hein. De sin comme i sé, je te dis. Oh, i n'é pa min po gran tin. Eh ben, i fô fire fonde sa grisse. Po pède de pâ. Y a rien d'autre à faire. I fô pède de pâ. É vo comprend. Pède de pâ, pède de pâ. Eh, j'adore ça. Oui, t'as pas ma place. Alors, fô fire comment ? Oh, ben, pour moi, i fô fire un régime. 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 I en fajo dja un de régime, moi. Hein ? Voilà, arrête. Eh, dis donc, t'étais comment fire pour un régime ? Eh ben, d'hier matin. D'hier matin. Mais il faut un mois pour essayer de mettre quelque chose. Bonjour. I é pa pochu commenché dian. I sé venu ba du mayen dian, i é. Porqué ? Porqué pa dian ? I é pa possible. I mèino te fan rôti de tsé, de saucisse, de poulet. Oh, oh, te sin balin, va. Ah. É poué, se te me di pa oui le, eh ben, on a beau taradza. Fire comment, adon ? Oh, oh. Eh ben, ma poule, di oué, fô de tsan du tossin. I fô de sur l'anlet, sin qu'i y vire vo baillé. Io é pro, mais. Io é pro me train. Bon, eh ben, je vous tournerai vers d'ici un mois, hein ? Ouais, ouais. Oh. Voilà pour le régime. Di oué. Una pomme matin pour le journal. Una feuille de salade à midi. É una tasse de thé au nez. Sin sucre. Autour. Eh ben, ah oui, c'est refit de gaz. Oh mon Dieu, mon Dieu. Médecin, sin que marco lé su sa foule. Fô te prendre dian u aprì chouille. Chopli, chopli. Mais non. Sin son i chouille. Oh. Rien d'autre. Oh. Oh non, non, non. Oh, ma bona chouille. O tornarèn a troà di son mai. Adon, avouì Marianne Gard, é poué n'en parlà chebén de différence entre patoué. Adon, oui, o vo j'é demandà, l'a-t-i quâque patoué que chon difficile, pa ija a comprendre por vo, é poué voué-vo rouchi a mió comprendre quâque patoué, voué jou de j'induits é des astuces po avouire d'atre patoué. Voué-vo jou occasion dja de... O patoué, é pi moué ja comprendre, sé du Valais. Ah, d'accord. Aprì, y a sé de Savieuse é sé de Walène. De Walène, donc, de pa te comprend pa moué, de sin que ne comprend que un autre. Aprì, pou a pou, hein, y a de mots que te... Ouais, ouais. Comprendre. Ouais, lé, te comprends la phrase. Ouais. Mais bien sûr que te di moué ja de comprendre notre patoué, de sin que y a min de voyelles qu'en su no, hein. Ouais. É poué Savoyard, voué jou occasion, a causa que djon que ba Vaouijan iron de Savoyards. Voué jou occasion d'avouire de Vaudois ou de mondo de Savoie? Pa fran, hein. Mais avouì Aoste, ouais. Avouì Aoste va bien, c'est bien.